Obotutukanu ase omwana omonyaroka abete kagotoka gaitire nyomba mwabo ensemo ya Mosaria eward ya Masige West ebunge ya Bobasi ase oyo baraire nere bono agendererete korwanerera obogima bwaye magega yogotigerwa chingoma chintindi korwa ase abwo babete bakogoikerania ekebe ekio. Omoemusiye bw'ensemo eyio Jacob Bagaka Nigo bono arangeirie, gose rituko ria rero nigo arangeria abanyakenyoro boigo nomodisisi ase bono baba bagotwara chinkwano, naki barachi korenta omorembe ase ekenyoro ekio, naboigo ase naki barachi goting'ia, gose naki barachi koeneki ng'a baria babete bagoikerania ekebe ekio babekirwe ebiara. Abamenyi b'ensemo eyio nigo baboria abanyanyimbo bare ase ensemo eyio babe bakong'anyigwa Nabang'ao korentwa erio goting'ia oborendi ase ensemo eyio. We want to see those people charged ili wengine wapate funzo. Number three, ntobwate chi sublocation chiana chietu kare, we have sublocations bwana CCC that were demarcated and are supposed to have new chiefs and I mean we have locations and sublocations. Orogare. Orogari sublocation is supposed to be divided and actually that demarcation is there, it was gazetted. Inafaa ikue na sublocation mbili pale. I think is in your desk. Tuko na Gionseri inafaa kupatwa mara mbili. So what we are asking how fast, kuna vitu ambavyo tunataka kuuliza leo. Number one, afisa wametoka kwa uwanja mahali tuko na mkutano, lakini watatoka Musalia kutoka leo na waende mile milele. Number one. Na kama OCPD ameniambia kuna sheria ya kutransfer maaskari for the next 2 3 days 7 days they have not helped us we are okay we will stay without them. Pelekwe government chemist ikuwe part of uh, investigation hiyo hiyo file ikuwe nzuri before ipelekwe kotini after 21 days. DCI mwenye anahandle hiyo case anaitwa Chief Inspector Wambua na ni mtu amefanya cases kubwa kubwa na amefaulu. Tuko na hakika atafanya hii ya Sharon and the two suspects we have eh, Uchunguzi ikiisha watapelekwa kotini na watastakiwa.